8 kaq capítulo. Taytacha mamachakunarayku qaqchachikusqankumanta. Cornetatayá tukay, enemigom hamuchkan. Enemigoqa anka hinaraqmi hamuchkan. Paykunaqa temploypa contranpim hamuchkan. Runakunam contratuyta mana kasukunkuchu. Runakunam yachachikuyniyta mana kasukunkuchu. Chaywanpas Israel runakunam qayakuwanku, Diosniykupaqñam riqsikuykiku, nispanku. Israelpa kastankunaqa allin kaqtam wischupakurunku. Chayraykum paykunataqa enemigonkuna qatikachanqaku. Paykunaqa mana arí nichkaptiymi reykunata churakuykunku. Paykunaqa mana yachachichkaptiymi kamachikuqkunata churakuykunku. Paykunaqa qori qullqikunamantam taytacha mamachakunata rurakuykunku. Chayraykum paykunaqa puchukarunqaku. Samaria llaqtayuqkuna, millakunim malta toroman rikchakuq taytachaykichiktaqa. Chay taytachakunapa contranpim llumpa-llumpayta piñakuruni ñuqaqa. Haykapikamamá huchayuqllaqa kankichik? Israel kastakunamá chaynaqa kachkankichik. Manam Dioschu Samaria lawpi malta toroman rikchakuq taytachaqa. Imagenkuna ruraqllamiki rurarun chaytaqa. Chayqariki pasaypaq chinkachisqam kanqa. Paykunaqa tumpalla pukumuq wayrata hinam tarpuypaq tarpunku. Ichaqa llumpa-llumpay pukumuq vientuta hinam cosechanqaku. Manam espiganqachu wiñaq trigonkupas. Chayraykum harinankupas mana kanqachu. Ichaqa trigota cosecharuptinkupas, forasterokuna mikuruptinkum mana takyanqachu. Millpurusqa hinam rikurirun Israelpa kastankunaqa. Mana valeq mankapaki hinañam rikurirun nacionkunapa qawasqanman hinaqa. Asiria nacionman risqankuraykum chaynaqa kachkanku. Yanqa puriq purun asno hinaraqmi paykunaqa kachkanku. Efrainpa kastankunaqa amigonman pagachkaq hinam yanapaqnin soldadokunaman pagachkanku. Nacionkunapi soldadokunaman pagaptinkum paykunataqa huñunarusaq. Chaywanpas Efrainpa kastankunaqa aswan aswanmi asllayanqaku. Hatun rey ñakarichiptinmi paykunaqa asllayanqaku. Efrainpa kastankunam huchallikunankupaq altarkunata achkayachirqaku. Paykunaqa huchallikunankupaqmi chay altarkunata rurakurqaku. Efrainpa kastankunapaqmi qellqarqani achkallaña yachachikuyniyta. Aswanqa paykunam mana riqsisqankupaq hapirqaku chaykunata. Ofreciwasqanku aychatapas mikukunkum paykunaqa. Ñuqa Tayta Diosmi ichaqa mana kusikunichu paykunawanqa. Paykunaqa mana allin rurasqankumantam yuyarisaq. Ñuqaqa paykunapa huchankumantam castigasaq. Egipto nacionman kutirichispaymi castigasaq. Israelpa kastankunaqa unanchaqnintam qunqarun. Paykunaqa palaciokunatañam rurakunku. Judapa kastankunaqa murallasqa llaqtakunatam achkallataña rurakurun. Ichaqa llaqtankunataqa ninawanmi ruparachisaq. Ichaqa palacionkunataqa ninawanmi tukurachisaq. 9 kaq capítulo. Castigomantam Oseas willakun. Israelpa kastankuna, amayá qamkunaqa kusikuychikchu. Sapaq runakuna hinaqa amayá qamkunaqa kusikuychikchu. Qamkunaqariki hukwan hukwan tupakuruq warmi hinam kachkankichik. Diosnikichikmanta karunchakuruspam qamkunaqa chayna kachkankichik. Imaynam huchapakuq warmi chaskin pagunta, chaynam qamkunapas chaskikunkichik irapi kawsaykunata. Israelpa kastankunapaqa manam irapi granopas haypanqachu. Israelpa kastankunapaqa manam uvas sarunapi vinopas haypanqachu. Uvas aqankupas manam paykunapaqa kanqachu. Tayta Diospa allpa qusqanpiqa manam yachanqakuñachu. Efrainpa kastankunaqa Egipto nacionmanñam kutirinqaku. Aswanqa Asiria nacionpim mana mikunanku mikuykunata mikunqaku. Tayta Diosman ofrecinanku vinotapas manam tallinqakuñachu. Wañuchipusqanku animalwanpas manañam payqa contentakunqachu. Mikusqanku mikuypas aya pampaypi mikuy hinañam rikurirunqa. Chaykunata pipas mikuqqa millakuypaqñam rikurirunqa. Paykunata kawsachinallanpaqñam kanqa chay mikuyqa. Tayta Diospa templonmanqa manam yaykunqachu chay mikuyqa. Imatataq rurankichik huñunakunaykichik fiesta punchawpiqa? Imatataq rurankichik Tayta Diospa hatun fiestan punchawpiqa? Paykunaqa puchukaymantam ayqikunku. Egipto nacionpim huñunakunqaku. Memfis llaqtapim pampasqa kanqaku. Itanam wiñarunqa sumaqllaña qullqinkupipas. Kichkakunam wiñarunqa paykunapa yachananpipas. Ñam chayaramunña castigasqa kananku punchawkunaqa. Ñam chayaramunña pagasqa kananku punchawkunaqa. Israelpa kastankunaqa yachanqakumá chaykunataqa. Diosmanta willakuqkunatapas upapaqmi qamkunaqa hapinkichik. Espiritupa yanapakuyninwan rimaqtapas locopaqmi hapinkichik. Huchapa intusqan kasqaykichikraykum chaynataqa piensankichik. Ancha chiqnikuq kasqaykichikraykum chaynataqa piensankichik. Efraín kastakunaqa Diosniypa contranpim watiqachkanku. Diosmanta willakuqkunapaqmi tuqllata rurachkanku. Chaynapim Diospa templonpipas chiqnisqaña rikurirullanku. Efraín kastakunaqa pasaypaqtam pierdekurunku. Gabaa llaqtapi rurasqankuta hinam rurarunku. Ichaqa Tayta Diosmi yuyarinqa chay mana allin rurasqankumanta. Ichaqa Tayta Diosmi castiganqa chay huchallikusqankumanta. Huchankurayku ñakarisqankumanta. Tayta Diosmi nin kaynata: Israelpa kastankunataqa chunniqpi uvasta hinam tarirqani. Ñawpaq abueloykichikkunataqa punta ruruq higusta hinam tarirqani. Ichaqa chay abueloykichikkunaqa Baal Peormanmi chayarurqaku. Chay millakuypaq taytachamanmi paykunaqa qukururqaku. Chaynapim pasaypaq millakuypaq rikurirurqaku. Chay kuyasqanku taytacha hinam rikurirurqaku. Efraín kastakunapa ancha riqsisqa kayninqa pawaq animal hinam pawarikunqa. Manañam warmikunapas wiksayakunqañachu. Manañam atrasuyuqpas kanqakuñachu. Manañam wawakunatapas wachakunqakuñachu. Hatun yanankama uywaruptinkupas qechurusaqmi wawa churinkutaqa. Ay imaynaraq kanqaku qepanchakuruptiyqa. Efrainpa kastankunaqa rikchakapuwarqa palmerakunapa kanan sumaqllaña montimanmi. Paykunaqa rikchakapuwarqa pastukunapa wiñananpi sumaqllaña palmerakunamanmi. Ichaqa chiqaptaqa manam chaynachu kasqa. Runa wañuchiqkunaman churinkunata pusaqmi paykunaqa kasqa. Dios Taytallay, imam merecisqankutayá quykuy. Paykunataqa mana wachakuqtañayá ruraykuy. Ñuñunkupipas mana lecheyuqtañayá ruraykuy. Efraín kastakunapa contranpi Tayta Dios piñakusqanmanta. Tayta Diosmi nin kaynata: Gilgal llaqtapim rurarqaku tukuy mana allinkunataqa. Chaypim qallaykurqani paykuna chiqniytaqa. Mana allinkuna rurasqankuraykum temploymanta wischurusaq paykunataqa. Llapallan kamachiqninkupas mana kasukusqanraykum manaña kuyasaqñachu paykunataqa. Efrainpa kastankunaqa unqusqa sacha hinam kachkanku. Paykunaqa chay sachapa sapin chakisqa hinam kachkanku. Paykunaqa chay sacha hina mana ruruqñam kachkanku. Wawa churiyuqña kaptinkupas wañurachisaqmi. Kuyasqanku wawa churinkutaqa wañurachisaqmi. Diosniymi paykunataqa wischururqa. Mana kasukusqankumantam wischurunqa. Nacionkunapi yanqa puriqtañam rurarunqa. 10 kaq capítulo. Altarkuna tuñichisqa kananmanta. Israelpa kastankunaqa sumaqllaña wiñaruq uvas hinam. Paykunaqa kikillanmanta ruruq uvas sacha hinam. Aswan aswan ruruchkaq hina kaspankum aswanraq altarkunata pirqakurqaku. Chakrakuna sumaqllataña ruruptinmi taytachankupa pilarninkunataraq allicharqaku. Iskayrayachkanmi Israel castakunapa sunqunqa. Kunanmi chay culpankumanta paganqaku paykunaqa. Tayta Diosmi paykunapa altarnintaqa taqmarunqa. Tayta Diosmi paykunapa pilarnintaqa pakiparunqa. Kunanmi chayraq ninqaku: Tayta Diostaqa manam respetarqanchikchu. Chayraykum reyninchikqa mana kapuwanchikchu. Reyninchik kaspaqa imallatapas rurapuwachwanchikchu. Paykunaqa rimaspapas yanqakunatam rimanku. Paykunaqa juraspapas yanqamantam juranku. Yanqallapaqmi contratutapas ruranku. Chayraykum paykunaqa kikinkupura pleitokunapi hatarichkanku. Chakrapa surkunkunapi venenosapa jura hinam hatarichkanku. Bet-aven llaqtapi malta tororaykum Samaria llaqtayuqkuna mancharisqa kachkanku. Chay taytachapa sacerdotenkunapiwan llapa runakunam chaynata waqachkanku. Chay taytachapa ancha riqsisqa kayninpi kusikuqkunam waqanqaku. Paykuna ukumanta huklawman apasqa kaptinmi llakisqallaña kanqaku. Chay malta toro taytacham Asiria nacionman apasqa kanqa. Hatun reyman regalanankupaqmi chay taytachaqa apasqa kanqa. Efrainpa castankunam penqaypi kanqaku. Israelpa castankunam penqaypi kanqaku. Consejo chaskisqankuraykum penqaypi kanqaku. Samaria llaqtapa reyninqa chinkachisqam kanqa. Yakupa hawanpi kaspicha muyuq hinam payqa chinkarunqa. Mana allin rurananku alto muhukunapi kapillakunapas chinkachisqam kanqa. Israel castakunapa huchallikunan muhumiki karqa chaykunaqa. Altarninkupa hawanpipas kichkakunañam wiñanqa. Altarninkupa hawanpipas cardo santokunañam wiñanqa. Runakunam urqukunata ninqaku: Ñuqaykutayá taparuwayku, nispa. Runakunam muhukunata ninqaku: Hawaykumanyá wichiykuy, nispa. Tayta Diosmi Israelpa castankunata sentencian. Tayta Diosmi nin kaynata: Israelpa castankuna, Gabaapi imam pasakusqanmantaraqmi mana dejankichikchu huchallikuytaqa. Mana venciy atina kachkaptinkupas Gabaa llaqtapim guerra hayparurqa chay mana allin runakunataqa. Qamkunataqa castigasqaykichikmi munarisqay punchawpi. Achka-achka runakunam huñunakunqa contraykichikpi. Iskay kutipi mana allin rurasqaykichikmantam castigasqaykichik. Efrainpa castankunaqa yachachisqa vaquilla hinam kachkankichik. Efrainpa castankunaqa trillay gustuyuq vaquilla hinam kachkankichik. Kunanqa sumaqllaña kunkaykichikmanmi yuguta wataruni. Qamkunamanqa carretata chutanaykichikpaqmi wataruni. Judapa castankunapas taqllatam chutankichik. Jacobpa castankunapas kurpa ñutuqtam chutankichik. Qamkunaqa tarpuchkaq hinayá allin kaqkunata ruraychik. Kuyakuq kasqaykichikman hinayá chaskiychik. Mana yapusqa chakrakunapiyá yapukuychik. Tiempuña kasqanraykuyá ñuqa Tayta Diosta maskawaychik. Para chayamuchkaq hina allin kaqkunata apamunaykamayá ñuqata maskawaychik. Qamkunaqa yapuspa tarpuchkaq hinam mana allinllata rurarqankichik. Qamkunaqa cosechachkaq hinam mana allin rurayllata chaskirqankichik. Qamkunaqa kawsaykuna mikuchkaq hinam llullallata rimarqankichik. Qamkunaqariki guerrapaqmi kikillaykichikpi confiakurqankichik. Qamkunaqariki guerrapaqmi nana-nanaq trupaykichikpi confiakurqankichik. Chayraykum runaykikuna ukupiqa chaqwallaña kanqa. Llapallan murallasqa llaqtakunapas tuñichisqam kanqa. Bet-arbel llaqtatam rey Salman guerrawan puchukarachirqa. Payqa wawakunatapas mamantintam tisaparurqa. Betel llaqtayuqkunatapas chaynapunim pasarusunkichik. Llumpay mana allin kasqaykichikraykum chaynapuni pasarusunkichik. Israel nacionpa reyninqa pasaypaqtam chinkarunqa. Payqa achikyamuqtam pasaypaq chinkarunqa. 11 kaq capítulo. Mana kasukuq runankunapaq Diospa kuyakuyninmanta. Israel runakunatam warmallaraq kaptin kuyarqani. Churiytam Egipto nacionmanta qayamurqani. Aswan aswan qayaptiymi aswan aswanraq karunchakurqaku. Baal sutiyuq taytachakunapaqraqmi animalkunata wañuchipurqaku. Taytacha mamachakunapaqraqmi inciensokunata kañarqaku. Ñuqam yachachirqani Efraín kastakuna puriytaqa. Marqayniypi apachkaptiypas manam entienderqakuchu paykunaqa. Manam entienderqakuchu ñuqapuni waqaychasqaytaqa. Paykunataqa waskawan hinam chutaykurqani. Paykunataqa kuyakuyllawanñam chutaykurqani. Paykunataqa turupa yugunta uraykachichkaq hinam samaykachirqani. Ñuqaqa kurkuykuspaymi paykunata mikuchirqani. Egipto nacionman mana kutiqñam kanqaku. Asiria nacionpa reyninmi kanqa reyninku. Mana wanakusqankuraykum chaynaqa kanqaku. Yachananku llaqtakunapas guerrapa tukusqanmi kanqa. Chay llaqtakunapa punkunpas pakipasqam kanqa. Kikinkupuni tantiasqankuraykum kanqaku puchukachisqaqa. Hinallaraqmi ñuqamanta karunchakuchkanku runaykunaqa. Alto altopi kaq Diosta qayakuwaptinkupas manam huqarisaqchu ñuqaqa. Efrainpa kastankunataqa imaynataq saqiruykichikman? Israelpa kastankunataqa imaynataq huykuykichikman? Adma llaqtata hinaqa imaynataq huykuykichikman? Zeboim llaqtata hinaqa imaynataq ruraykiman? Piensaylla piensaptiypas sunqullaymi tukukun. Tantiaylla tantiaptiypas ukullaymi llakirikun. Manam llumpay piñakuyniyman hinachu rurasaq ñuqaqa. Manañam puchukachisqaykichikñachu Efrainpa kastankunataqa. Ñuqaqa manam runachu kani aswanqa Diosmi. Ñuqaqa kani chawpikichikpi kaq chuya Diosmi. Manam piñakuywanchu hamusaq qamkunamanqa. Qamkunaqa ñuqa Tayta Diostam qatiwankichik. León hina ñawrawyaptiymi qatiwankichik. Chaynata qapariptiymi qamkunapa miraynikichikqa katkatatastin intipa qespimunan lawmanta hamunqa. Alton pawaqkuna hinam katkatatastin Egiptomanta pawamunqaku. Palomakuna hinam katkatatastin Asiria nacionmanta hamunqaku. Yanapaptiymi wasinkupi huktawan yachanqaku. Ñuqa Tayta Diosmi nini chaynata. Israel kastakunapa huchallikusqanmanta. Efrainpa kastankunaqa llullallata rimaspam intuypaq inturuwan. Israelpa kastankunaqa engañollata rimaspam muyuypaq muyuruwan. Judapa kastankunaqa ñuqa Diosninkumantam karunchakurunku. Confiakunapaq kachkaptiypas ñuqa chuya Diosmantam karunchakurunku. 12 kaq capítulo. Efrainpa kastankunaqa wayrallataña saksaykuq hinam kachkanku. Paykunaqa llullallaña hinaspa daño ruraqllañam kachkanku. Intipa qespimunan lawmanta hamuq wayrata tukuy punchaw qatikachachkaq hinam kachkanku. Paykunaqa Asiria nacionwanmi contratota rurakuykunku. Paykunaqa aceitikunatam Egipto nacionman apakunku. Judapa kastankunataqa Tayta Diosmi pleitowan hapirunqa. Jacobpa kastankunataqa mana allin kawsasqankumantam castiganqa. Paykunamanqa ima merecisqankuman hinam pagapunqa. Jacobqa mamanpa wiksallanpiraqmi wawqinta talonninmanta hapirurqa. Jacobqa hatun runaña kaspanmi Dioswan peleaspan takyarqa. Angeltapas takyaspan payqa vencerurqa. Llakipayarikunanpaqmi waqaspan mañakurqa. Diosmi paytaqa Betel lawpi tarirurqa. Hinaspanmi paytaqa chaypi parlapayarqa. Llapallan kamachiq Tayta Diosmi parlapayarqa. Ancha riqsisqa sutiyuq Tayta Diosmi parlapayarqa. Israelpa kastankuna, qamkunaqa Diosnikichikmanyá kutirikuychik. Qamkunaqa kuyakuywanyá allinta ruraychik. Diosnikichikpi hapipakuspayá mana pisiparuspa suyaychik. Negocianteqa suwakuq balanzantam hatallichkan. Chay runaqa runamasin engañayllatam gustachkan. Efraín castakunam nin kaynata: Ñuqaqa mayna apullañam rikuriruni. Ñuqaqa llumpay qori-qullqiyuqmi rikuriruni. Manam pipas musyanqachu mana allin rurasqaytaqa. Manam pipas musyanqachu huchallikusqaytaqa. Yupaychasqaykichik Tayta Diosmi ñuqaqa kani. Egiptopi kawsasqaykichikmantaraqmi Diosnikichik kani. Tupasqanchik punchawkunapiqa karpakunapim yacharqankichik. Kunanpas karpakunapim kawsachisqaykichik. Ñuqamanta willakuqkunamanmi ñuqaqa rimapayarqani. Revelacionninkunapim aswan-aswanraq rimapayarqani. Ñuqamanta willakuqkunawanmi rikchanachiykunata rimachirqani. Yanqakunalla kaqchu Galaad lawpi runakunaqa? Arí, yanqakunallam Galaad lawpi runakunaqa. Torokunatam wañuchipunku Gilgal llaqtapiqa. Altarninkupas paykunapaqqa kanqa montonasqa rumikunallam. Chakrankupas urkunpipas kanqa montonasqa rumikunallam. Jacobmi Aram lawman ayqikurqa. Israelmi warmirayku llamkarqa. Warmiraykum oveja michiq karqa. Tayta Diosqa paymanta willakuqwanmi Egipto nacionmanta hurquchimurqa. Tayta Diosqa paymanta willakuqwanmi Israelpa castankunata cuidachirqa. Efrainpa castankunaqa llumpaytam piñarachinku. Chayraykum runa wañuchisqankumanta culpanqa Señorninku. Chayraykum insultasqankumanta kutichipunqa Señorninku. 13 kaq capítulo. Israelpa castankunaqa pasaypaq chinkarusqankumanta. Efrainpa castankuna rimaptinqa wakin ayllukunam manchakuqku. Israel ayllukunam Efrainpa castankunataqa respetaqku. Ichaqa Baal sutiyuq taytachata adorasqankuraykum Efrainpa castankunaqa wañurunku. Kunanpas paykunaqa aswanraqmi huchallikuchkanku. Qullqinkutapas chulluchispam taytachakunata rurakuchkanku. Munasqankuman hinam yachayllawanña taytachakunata llaqllakuchkanku. Paykunamantam runakuna ninku: Diospaq animal wañuchiy munaqkunaqa toro taytachatayá muchachunku. Chayraykum paykunaqa kanqa achikyamuqta chinkaruq waspiy hinalla. Chayraykum paykunaqa kanqa achikyamuqta chinkaruq sulla hinalla. Paykunaqariki kanqa iramanta wayrapa apasqan qupa hinallam. Paykunaqariki kanqa ventananta lluqsiq qusni hinallam. Yupaychasqaykichik Tayta Diosmi ñuqaqa kani. Egiptopi kasqaykichikmantaraqmi Diosnikichik kani. Ñuqallam Diosqa kani. Amam huk dioskunataqa riqsinkichikchu. Salvaqnikichikqa ñuqallam kani. Manam huk Diosqa salvasunkichikmanchu. Ñuqam chunniqpi kastaykichikta waqaycharqani. Usyaypa kasqan allpapi kastaykichiktam waqaycharqani. Kastaykichikman mikuyta quykuptiymi paykunaqa saksarurqaku. Ichaqa saksaykuspankuñataqmi hatunchakuqllaña rikurirurqaku. Chayraykum qunqaruwarqaku. Chayraykum qamkunapaqqa león hinaña rikurirusaq. Chayraykum ñanpi wateqaq uturungu hinaña rikurirusaq. Wawan chinkarachiq ukumari hinam ñuqaqa lluqsiramusaq. Ñuqaqa qamkunapa qasquykichiktam llikiparusaq. León hinam qamkunataqa chayllapi mikurusqaykichik. Purun animal hinam qamkunataqa tisaparusqaykichik. Israelpa castankuna, contraypi kasqaykichikraykum qamkunaqa chinkachichkankichik. Yanapaqnikichik kachkaptiypas contraypi kasqaykichikraykum chinkachkankichik. Lliw yachanaykichik llaqtakunapi salvasuqnikichik reyqa maypimá kachkan? Jefekunamantam mañakurqankichik reykunata. Paykunamantam mañakurqankichik kamachikuqkunata. Chay jefekunaqa maypimá kachkan? Piñakustinmi qurqaykichik reykunataqa. Piñakustinmi qechurqaykichik paykunataqa. Efraín castakunapa mana allin rurasqanqa apuntasqam kachkan. Efrain castakunapa huchallikusqanqa qellqasqam kachkan. Wachakuqnin warmimanqa chayaramunñam nanayninqa. Mana musyakuq wawa hinam kachkan Efrain casta runakunaqa. Manam yachanchu maman wachakuptin maynin lluqsimuytapas payqa. Sepulturamantachu librasqaykichik? Wañuymantachum librasqaykichik? Yaw wañuy, maypitaq kachkan wañuchiq peste unquynikiqa? Yaw sepultura, maypitaq kachkan chinkachiq atiynikiqa? Manañam llakipayarisaqñachu kay runakunataqa. Wakin plantakunamantapas allin ruruq planta hinam Efrainpa kastankunaqa. Intipa qispimunan lawmantam vientuta pukurachimusaq. Ichaqa chunniq lawmantam vientuta pukurachimusaq. Tuqyamuq yakunkupas chakirunqam, pukyu yakunkupas chakirunqam. Quri qullqinkutapas qichurachikunqakum. Kuyayllapaq kapuqninkutapas qichurachikunqakum. Samaria llaqtayuqkunaqa culpayuqmi kachkanku. Diosninkuta mana kasuwasqankuraykum paykunaqa espadawan wañuchisqa kanqaku. Wawachakunapas pampaman waqtapasqam kanqaku. Wiksayuqkunapas iskayman kakchasqam kanqaku. 14 kaq capítulo. Diosman kutirikunankupaq Oseaspa ruegakusqanmanta. Israelpa kastankuna, yupaychasqanchik Tayta Diosman ya kutirikuychik. Qamkunaqa huchaykichikraykum urmaykurqankichik. Tayta Diosman kutikuspayá ruegakuychik. Kaynatayá qamkunaqa niychik. Pampachaykuwaykuyá tukuy mana allin rurasqaykumanta. Kuyakuywanyá chaskiykuy alabamusqaykuta. Ofrendata hinayá chaskiykuy alabamusqaykuta. Asiria tropakunaqa manam salvawankuñachu. Guerrapaq caballuykupas manam yanapawankuñachu. Rurasqaykutaqa manañam Diosnillayku nisaqkuñachu. Dios Taytayku, mana piyniyuq warmaqa qamllapim tarinman llakipayakuytaqa. Israelpa kastankunaqa musuqmantaña kawsakunankumanta. Tayta Diosmi nin kaynata. Ñuqam pampachasqaykichik karunchakuwasqaykichikmanta. Mana pipapas harkakusqanmi kuyasqaykichik qamkunata. Piñakuyniyqa ñam karunchakurunña qamkunamanta. Israelpa kastankuna, sulla hinaraqmi kasaq qamkunapaqa. Amanqa hinaraqmi waytarinkichik qamkunaqa. Líbano montepi sachakuna hinaraqmi sapikichikpas chutarikunqa. Aceitunas sachapa kallmankuna sumaqllataña chutarikuchkaq hinaraqmi kankichik. Líbano montepi cedro sachakuna miskillataña asnarichkaq hinaraqmi kankichik. Qamkunaqa ñuqapa llantuyniypim huktawan kankichik. Trigo hinaraqmi wiñayta qallaykunkichik. Uvas sacha hinaraqmi sumaqllataña waytarinkichik. Líbano montepi vino hinaraqmi kankichik. Chayraqmi Efrainpa kastankunapas ninkichik. Manam imapas hukuwankuñachu taytacha mamachakunaqa nispaykichik. Ñuqa Tayta Diosmi runaykunapa mañakuwasqaykichiktaqa contestasqaykichik. Ñuqa Tayta Diosmi runaykunataqa waqaychasqaykichik. Kallmasapallaña cipres sacha hinam kani qamkunapaqqa. Ñuqapa yanapakuyllaywanmi ruruchkaq sacha hina kankichik qamkunaqa. Oseaspa willakuynin tukusqanmanta. Willakusqaytayá entiendichun yachayniyuq runakunaqa. Nisqaykunatayá yachachun entiendeq runakunaqa. Munasqanman hinam mana pantaqta kawsachiwanchik Tayta Diosqa. Allin ruraq runakunaqa chaynatam kawsanku. Mana kasukuqkunam ichaqa urmarunku.